November 18, 2025, Tuesday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang sunog. Lahat ng mga pulang sunog na mga dark legs at green legs. Pangalawa, lambuhon o dark gray. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, puti. Panglima, alimbuyugin. Pang-anim, kanawayon. Pang-pito, spangle. Pang-walo, binabai. Pang-siyam, kabilyada or gold. Pang-sampo, malatuba. Ang mahinang kulay. Una, abuhin. Pangalawa, prosper. Pangatlo, bakiki. Pang-apat, bangkas or sinibalang. Panglima, chocolate. Pang-anim, talisayin. Pang-pito, balaw or dum. Pang-walo, pulang basag na may bandila or dalosapi. Pang-siyam, pulang natural. At ang pang-sampo, pulang basag na walang bandila. Feather top scorer. Pulang sunog. Lahat na pulang sunog na mga green legs at dark legs. 20. Lambuhon or dark gray. 18. Pumpkin. 18. Puti. 16. Alimbuyugin. 16. Kanawayon. 14. Spangle. 14. Binabai. 12. Kabilyada or gold. 10. Malatuba. 10. Abuhin. 1. Prosback. 1. Bakiki. 2. Bangkas or sinibalang. 4. Chocolate. 5. Content creator ka na gani. Alisayin. 5. Kuan gid ka. Balaw Kinitaas gid ka. or dom. Pasensya. 6. Pulang Kini ang basag na may bandila or talusapi. 8. Pulang natural. 8. Pulang basag na walang bandila. 8. Legs top scorer. Yellow legs 14. White legs 10. Blue legs 12. Green legs 12. Black legs 8.